Ada hikayat bahari lah. Nah, ini belum kita bicarakan ini nah. Inya nih handak musafir. Sakalinya bininya ini hamil. Hamil 7 bulan. Ujar nang bini, "Ayo abahnya ai, pian ini handak mencari nafkah untuk kehidupan kami, karena pian rajulun, rajulun ini rijlun." Sudah jua kita bicarakan ini. Pian ini kaki, maka kaki ini mesti harus berjalan karena nang menanggung nafkah itu lalakian. Ada kami ini bibinian, ujar nang bini, mar'atun, maka mir'atun, gawian kami hanya berhias dan bersulik. Itu adalah fitrah kami sebagai perempuan. Ayo ja silahkan pian keluar untuk mencari nafkah. Bahari musafir, bejalan, kadada handphone, kadada kendaraan secepat ini, mungkin paling kancang bakuda, tiap pang baunta, bahimar, tiap pang mengarungi lautan, pakai layar, kadada lagi pang nang model mesin nang dumping dua nih itu. Nah, berbulan-bulan hanyar bulik. Lalu ujar nang laki ini, "Ayo ja, aku tulak umanya ai, aku berangkat." Lalu sebelum berangkat dia berkata kepada Allah, "Ya Rabb, aku serahkan anakku di dalam kandungan istriku, karena hanya Engkau yang Maha Memelihara. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Maka berangkatlah nang laki. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, lahir dah nih. 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan. Maka nang laki ini pulang untuk menemui istri dan anak buah hatinya. Jaka bahasa kita di tangah jalan nukar mainan, ini mungkin anakku ini sudah umur 3 bulan ini. Kaganangan menukarakan baju mungkin. Di batas kota batamuan urang, "Eh, ikam laki si anu kah?" "Inggih." "Innalillah wa inna ilaihi rajiun." "Kanapa?" "Bini ikam kada lawas imbah ikam tulak, garing. Dan umurnya kada bisa dipertahankan. Innalillah wa inna ilaihi rajiun." Lapas bunika di tangan, takajut, kada gagampangan kamatian bini. Allah karim. Lalu jarnya, "Amun kaitu di mana kubur biniku? Kami mohon maaf kada kawa memberitahu, karena ikam kamana mencari usaha kada tahu, apakah Sabangau, apakah Jejangkit, apakah Anjir, apakah Tamban, kada tahu. Jadi kami kada kawa memberitahu dan kadada jua handphone." Bahari kan paling ada kancang urari, tu gin di kacamatan, nang ampun urari nang basapida mutur ka kampung mahabarakan. Tu bahari, apalagi nang baharinya nang kisah ngini. Akhirnya inya bawa dikubur. Sakalinya mandangar suara tangisan bayi di dalam kubur. Jarnya, "Anakku hidup, aku mendengar." Tumbur kampung, "Ayo mana panabukan kubur, lakasi tabuk kuburnya." Dasar bujur ada tangisan di dalam kubur. Ditabuk, ditabuk, ditabuk. Sakalinya bayinya ini lahir dengan sendirinya di rahim ibunya. Karena kan biasanya bilanya mamanya meninggal, anaknya umpat meninggal. Ini kada sakalinya. Nah, manyusu lawan umanya, rupanya umanya kada buruk. Menyusu. Lalu ada suara, "Wahai laki-laki, karena engkau menyerahkan anakmu kepada Kami yang Maha Pemelihara, maka Kami pelihara anakmu. Tapi sayang, engkau melupakan, tidak meminta peliharakan ibunya." Nah, ini buhan lalakian ni kebanyakan anak haja dipikirakan, bini kada. Ini bubuhan majelis sini nih. Sama jua nang bini jua, anak haja didoaakan, laki kada. Ini penyakitnya, makanya bilang aur batukan haja nang laki. Kanapa? Nang didoaakan mudahan sihat anak-anak, laki kada. Nah, ini kalupaan. Jaka seandainya engkau menyerahkan ibunya, dan anaknya, maka keduanya, kata suara itu, kami akan pelihara. Nah, ini tawakal. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Ini di dalam Al-Quran. Mungkin kita ini kurang bertawakal kepada Allah. Mengandalkan kepintaran, mengandalkan skill, mengandalkan kebiasaan, belum tentu. Asbab-asbab rizki al-madmunah fil Quran adalah yang nomor dua, tawakal kepada Allah.